Ӳкерме пуҫлать те калать вӑл, тупатпӑр. Ну, хаклӑ чӑваш пикисем Ямаш ҫӗрӗ ҫинче кӗтмесӗр ҫав тери хавас эпир курма. Ҫавӑнпа ырлӑхлӑ-сывлӑхлӑ пулӑр яланах, ӑнӑҫу пултӑр пур ҫӗрте те. Тавтапуҫ. Ӗҫӗрсем ӑнса пыччӑр. Тавтапуҫ. Килте килӗшӳ пултӑр. Тулли кӑмӑлпа пуҫтарӑнса ҫак инҫе ҫула ҫывӑхлатса эпир те сирӗн пата васкарӑмӑр. Кунта пирӗн тӑвансем пурӑнаҫҫӗ тетпӗр. Ҫав тӑвансене ҫитсе курасчӗ пирӗн тетпӗр. Эпир питӗ хаваса. Питӗ савӑнатпӑр сирӗн пата килнӗшӗн. Ҫӑкӑрне тутанса пӑхар. Каланне хумарӑмӑр тӑкса ярӑп терӗм. Ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илеҫ пире та. Тата тулли пурнӑҫ пултӑр теҫ пур ӗнтӗ. Ҫӑкӑр-тӑварпа тулли сӗтелпе. Яланах ҫапла тулӑх пурнӑҫпа пурӑнмалла пултӑр. Чӑн чӑвашла маттурсем. Ку алшӑллине хӗрачи качча кайнӑ чухне валли ятарласа Ирина кайнӑ чух тӗрлерӗм. Ҫакӑн пек тухни пек чӑвашла Ирина тен. Вӗрине тутанӑр. Чӑваш йӗркипе тунӑ туя. Унта кӗтсе пӗтӗм чӑвашла турӑмӑр. Упӑшки вырӑс паллах. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ну халь тӑхӑнӑр. Вон сирӗнне хутӑмӑр унта, тӑхӑнӑр. Сивӗнчӗ те карӑ пуль ӑшӑччӗ. Алӑк ҫинче кунта. Ҫакӑнта. Манда тӑхӑнас пать куртка. Ага, юрать. А кунтарах кӑштах кӗрӗр, эп ҫакӑнтарах сикеп. Чӑннипех те ҫакӑн пек музейсенче, килти музейсенче пирӗн чӑваш халӑхӗн мулӗ упранать. Хальхи вӑхӑтра паян пуҫтарас-тӑк ҫакӑн пек япаласене эпир пирӗн мула эпир пухса курса хаклаймастӑмӑрччӗ. Ираида Николаевнӑсем вӗсем тахҫанах пуҫтарма тытӑннӑ ҫак пурлӑха. Вот эпир нарӑс уйӑхӗнче пултӑмӑр Хӗрлӗ Чутайӗнчи Зинаида Михайловна Чернова патӗнче. Вӑл халь хӑй те кунта курма хаваспах килчӗ. Ҫак пек ҫынсен умӗнче пуҫа таяс килет. Вӗсем тӗлӗнмелле пархатарлӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ пире малалла утма, эпир чӑн-чӑн вӑйлӑ халӑх авалах пулнине, пирӗн несӗлӗмӗрсен питӗ ӑсӗ, тӑнӗ, аллисем ылтӑн пулнине ҫакна куҫпа курса хаклама пултаратпӑр. Халь ҫак музейри ӗҫ-пуҫпа, мӗнлерех шухӑшпа вӗсем ҫакӑн пек пуҫтарма тытӑннипе пире шӑпах Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитетӗн пайташӗ пирӗн вӑл, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ хисеплӗ ята хӑй вӑхӑтӗнче тивӗҫнӗ вӑл. Ҫитменнине хӑйӗн пурнӑҫне тӗрӗссипе Ираида Николаевна мӑшӑрӗпе иккӗш те ачасене вӗрентес ӗҫпе тӳрремӗнех ҫыхӑнтарнӑ. Ираида Николаевна тархасшӑн хӑвӑр музейпа пирӗн комитет пайташӗсене кунта эпир сахалӑнах мар паллаштарсамӑр. Ҫак музее мӗншӗн пуҫтарас тен? Эпӗ ӗнтӗ 44 ҫул шкулта чӑваш чӗлхипе литературине тата тӑван ен культурине вӗрентсе пурӑнтӑм ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн тӑван ен культурине вӗрентен, унта ачасене мӗнле ӑнлантармалла? Япала тытса пӑхмасӑр чӑваш вӑл нихҫан та ӗненмест. Хам та ҫавӑн пекех пур япалана тытса курас килет. Ачасене те ҫавӑнпа ӑнлантаран, о, савӑнта пирӗн чӑваш литературинче тем тӗрлӗ сӑмах та пур вӗт-ха ӗлӗкхи сӑмахсем. Мӗн япали вӑл, ачасем пӗлмеҫҫӗ, сӑмахпа калан та ӳкерсе кӑтартаймастӑн, эпӗ ӳнерҫӗ мар, ҫавӑнпа шутларӑм, шутларӑм та упӑшкапа та канашларӑм, ман ҫак музея тумаллах теп япалисене. Ну, чи малтан эпир хултӑрчӑран тытӑнтӑмӑр. Ак ҫак хултӑрчӑран кӑна ӗнтӗ кукамай патӗнчен илсе килнӗ. Кукамайсен питӗ нумай ӗлӗкхи япалаччӗ. Пин вӑл ватӑ ҫын, чылай пурӑнчӗ, питӗ нумай япалана ҫантан илсе килнӗ эпӗ. Ҫакӑнтан пуҫларӑм та ачасем питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Кӑшт каласа парӑр, мӗн тума кирлӗ ҫав япала вӑл? Кунта ӗнтӗ Халь пӗлмеҫҫӗ ҫамрӑксем. Ак кунта Пултӑрччӗ, мӗскер вӑл? Ак ҫакӑнта ҫиппи пур-ха яваклани шӑпах ҫакӑнта. Ҫакӑнта чикнӗ те ҫак Сейчас илсех кӑтартам. Сейчас. Тытаймас-ха. Ага. Ҫакӑнта ӗнтӗ пир тӗртме ҫип япакланӑ та, эх, пир кукамай ҫакӑнпа ҫавӑрттаратчӗ ҫакӑнта челнокӑ ҫине ӗнтӗ эпир ҫип япакланӑ. Вара ҫакӑнпала утял тӗртетчӗ. Утялне кӑтартатӑп-ха сирӗн. 20 метр та пур пуль утялӗ. Хамӑра качча кайнӑ чухне те пире утял ҫам пек дорожки тепӗр ҫул утмалли. Ҫавӑнтанах ҫӗлесе утялсем кирлӗ пулать. Эп хам ӗнтӗ учительне качча кап та мана мӗн тума кирлӗ теп. Хушпусем туса панӑ мана ӗнтӗ кукамай качча кайнӑ чухне. Пурнӑҫра кирлӗ пулать тет. Эп калап, ҫук, теп учительсем туй тӑрӑх ҫӳремеҫҫӗ те вӗсем теп. Чӑнах та вара илмерӗм. А кайран хан те туйдӑ хыҫҫӑн туя ҫӳрекен пултӑм пӗте. Таҫта та каймалла фольклор ушкӑнне ҫӳретӗп те. Вот ҫак майпа ӗнтӗ ҫак япаларан пуҫласа пӗчӗккӗн ачасене явӑҫтартӑм. Ачасемпе пӗрле каяттӑмӑрччӗ кӳршӗ яла унта. Кӳршӗ ялта пӗр пуян ҫын пурӑнатчӗ питӗ. Хӗрӗсем ӗнтӗ килнӗ те ку кив витепе мӗн тумалла теҫҫӗ, вите сарайпа теҫҫӗ. А вӗсен унта питӗ ӗлӗкхи япаласем упраннӑ. Веҫ ҫырмана пӑрахса ҫунтарнӑ нумайӑшне. Вара ман аппа унта пурӑнать те, мана шӑнкӑравлать ӗнтӗ. Киха килтет, питӗ чаплӑ япаласем тет. Вара ҫавӑнтан эпӗ арчасене илсе килнӗ ҫаксене. Питӗ вӑхӑтра. Пӗрисем нумай пулнӑ тет вӗсен. Хурлатнӑ, ҫӑмарта хурспан та хурласа чӗпӗсем кӑларнӑ тет. Эп калап, мана питӗ кирлӗ ҫара пылчӑк, тӑватуран упалне ҫырмара вӗтӗ ҫаксене пуҫтарап. Пӗтӗм ҫакӑн пек, ну мӗнле каламалла, ҫӑмӑллӑн килмен ӗнтӗ япаласем тесе каласшӑн. Ну пурнӑҫра чӑнах та питӗ кирлӗ ачасене каласа пама, ачасем питӗ килӗштеретчӗҫ. Тӑван ен культури ун чухне кӗнеке те пулман, халь пур-ха вӑл пирӗн кӗнеки вӗрентме. Вара эп ӑна ваттисенчен ыйтса пӗлместпӗр вӗт-ха ҫамрӑксем эпир. Йӑла-йӗркесене. Вара ҫав йӑла-йӗркесене хамӑр кукамай, ват кукамайран ҫамрӑк ыйтса пӗлсе ҫыраттӑмччӗ урок ирттерме мана материал кирлӗ. Вара ҫам пек пурӑнтӑмӑр. Кайран кӗнеки тухрӗ, питӗ меллӗ, питӗ лайӑх, ӑҫта кӑна ҫитмен пуль. Вот ҫапла майпа пӗчӗккӗн пуҫтартӑмӑр. Упӑшка нумай пулӑшрӗ. Кивӗ шкулта малтан пулнӑ та эпир. Пӗр пӗчӗк кӗтес туса пачӗҫ. Унта вырӑнӗ ҫуккӑ, шкулӗ пӗчӗккӗ. Халь ӗнтӗ вӑл ишӗлсе анчӗ ӗнтӗ ҫав шкулӗ те хитре мар ларать. Вара упӑшка калать ӗнтӗ, вӑл шкул директорӗнче ӗҫлет. Ман ӑна ӗнтӗ сельсовета суйларӗҫ те главана пуҫлӑха тесе каламалла чӑвашла. Вара ҫавӑнта мӗн турӗ? Шутларӗ-шутларӗ те шкул кирлӗ, ҫӗнӗ шкул. Юлатпӑр пӗтеҫсӗр. Ачасем ӑҫта каҫҫӗ вӗренме? Пирӗн кунта ҫывӑхра шкул ҫуккӑ. Чӑрӑшран халӗ иртсе килтӗр ҫавӑнта та вара ҫав вӑхӑтра малтан пулман шкулӗсем, кивӗ шкулсем ҫеҫчӗ. Вара пуҫларӗ тӑрмашма. Килте курмастпӑр та, вӗллесем усратчӗ те пыл хуртсем ӗнтӗ. Вара ун чухне самана ҫав тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче питӗ йывӑр пулнӑ вӗт. Вара ачасемпе пыл ҫисе курман эпир, пыл усранӑ пулсан та вӗллесем. Унта пули-пулми кӗрейместӗн кабинета вӗт. Пӗрне ун пек текен, куна кун пек паран. Мӗншӗн тесен калаҫмаҫҫӗ те, тет, ҫаврӑнаҫҫӗ те утаҫҫӗ. Укҫи те ҫук вӑл вӑхӑтра питӗ йывӑр пулчӗ хӑйне сӑмах парап-ха мӑшӑра. Ҫак шкул историйӗ мӗнле пулин аталанса ҫакӑн пек хитре шкула ҫитрӗмӗр эпир. Йывӑр паллах пулнӑ, шкул тума питӗ йывӑр. Унта пулӑшса пыракансем сахал вӗсем, ҫуккӑ. Айта ӗнтӗ эп мӑшӑрӗ ӑнланаттӑмччӗ, тухса кайчӗ те тепӗр чухне килместчӗ те. Питӗ кулянаттӑмччӗ, ачисем пӗтерен вӗтӗ. Миҫе ача-ха пулнӑ калӑр? Ҫичӗ ача. Ӗнтӗ Мӑнуксем миҫе? 15 мӑнук. Кӗҫӗн мӑнуксем. Вара вӗреннӗ вӑхӑтра арчи тӑваттӑмӗш ачине ҫуратрӑм. Мӗн пӗлен те, диплом хӳтӗленӗ чухне. Иван Андреевич панче хӳтӗлерӗм вара. Питӗ лайӑх хӳтӗлерӗм Иван Андреевич. Шутсӑр ырларӗ. Синтаксис кӗнеки питӗ йывӑр вӗт-ха вӑл, кам вӗренсе курнӑ. Виноградов Методика ӑна, ӑна мӗн тумалла? Синтаксис. Шкулта вӗрентеҫҫӗ ҫав синтаксиса. Питӗ йывӑрччӗ кӗнеки. Ну, ӗнтӗ эп ун пек йывӑр тес каламан. Питӗ ырласа ҫырса пӗтернӗ хитре. Вара кӑтартма карӑм та мана калать. Ну, Филимонова тет, эс хам пушӑ мар ӗнтӗ ман ача ҫуратмалла-ҫке. Вара мӗн тет, эс тет, унччен ҫӳрейместӗн пуль тет. Сан юлмалла пулать академический тет. Юлмастӑп теп. Апла пулсан заявление ҫырӑр терӗ. Вара ҫыртӑм та. Питӗ хӑвӑрт комисси пуҫтарчӗ те мана сакӑр ҫынран кӗртсе лартрӗҫ ҫанта ларап ӗнтӗ-ха шутласа. Мӗн каламалла, хӑраса вилеп чӗтресе. Ну, ҫавах хӳтӗлесе тухрӑм вара, пиллӗклӗх тытса килтӗм. Киле килтӗм, ӗнен чух киле килетчен научный коммунизмта тытса килнӗ пӗр кунта вӗт, пӗтӗм досрочно. Халь ӗнтӗ тет, тепре килсе ҫӳресси тет, научный коммунизм тытан пуль тет, а тыттарсан тытас патне те. Вара мӗн? Мӗн? Мӗн турӗ? Каллех историксене пуҫтарчӗ комисси те, тепӗр ҫан чухлӗ ҫын. Халь ӗнтӗ кунта хӑрап вӗт-ха ӗнтӗ, хам хатӗрленмен те вуламан та кӗнекене. Шӑп лекрӗҫ семья ҫинчен. Вара шутлас лартӑм лартӑм та хамӑр ҫемье ҫинчен ҫыртӑм, ҫыртӑм, нумай ҫыртӑм. Вара ӑна та хӳтӗлесе килтӗм. Килте ҫӗрулми лартаҫҫӗ, киле килтӗм те чухне хунеҫӗ те хунемӗ те пурӑнаҫҫӗ. Хунеҫе тоже малтан ҫавӑн пек шкултах ӗҫленӗ пурте. Вӗсем учительсем пулнӑ, шкул директорӗнче ӗҫленӗ. Кайран эстафетный палочки пек ӗнтӗ ывӑлӗ малла шкула ертсе пычӗ. Вара ӗненмест вӗт те хунеҫе. Чӑнах-и тет, хамран ҫакӑнтан чул муклашки илсе пӑрахнӑ пекех туйӑнчӗ. Халь ӗнтӗ вара питӗ канлӗ ҫӗрулми лартрӑмӑр та шухӑш пӗтрӗ. Вара кайран. Ҫынсем уже козырьсем тытаҫҫӗ. Ачи ман шӑп ҫав кунне ҫуралчӗ. Вӑт ҫампа маларах тытни питӗ лайӑх пулчӗ те, атту юлаттӑмччӗ вӗт-ха пӗр ҫулталӑк те. Вара ачана калаттӑмччӗ, Гриша ятлӑ-ха ӗнтӗ, шӑпах ҫавӑ вӑл. Пирӗн конкурс пулӑшаканӗ. Вара эп калап, эс ӗнтӗ питӗ ӑслӑ пулмалла сан теп, мӗншӗн тесен эп тӑршшӗпех кӗнеке ҫинче ларнӑ вӗт санпа чухне те. Теп, ну, пӗтерчӗ пединститут, пӗтерчӗ, но шкула каймарӗҫ, пиллӗк ачи те пединститут пӗтернӗ-ха ӗнтӗ. Питӗ йывӑр вӗт ун чухне. Питӗ пӗчӗк укҫа шалу параҫҫӗ учительсене, ҫавӑнпа вара вӗсем мӗн, урӑх ӗҫе мӗн турӗ, каймарӗ вӑл енӗпе. Ачи чӑнах та хамӑнни пекех ултӑ ачана ҫитрӗ. Пӑхма вӗсене ҫӑмӑлах мар, йывӑр. Вара кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ӗҫлет ҫав, мӗн тӑвас тетӗр. Командировкӑсене унта-кунта вот ҫапла майпа вара ҫак шкул пирӗн ҫӗнӗ шкул мӗнле ҫуралнине ман мӑшӑр каласа патӑр халӗ. Что Данил Фоминов ячӗпеле шкул пур Шемекке. И ҫыртанӑ. Вот виҫ кун хушши ҫӳрерӗмӗр. Тата тепӗр япала ҫанта пир Черемшанра районный центр Татарстанӑн пӗр чиркӳ пур, питӗ хитре. Эп вӑл калать, Илюхин кунта тет, настоятель тет, Филимонов тет. Кам вӑл? Шӑп та карма чиркӳ патне ӑна Турӑ ӗҫӗм пек пулнӑ. Мӗн тунӑ пуль? Тепӗр пилӗк минутран ҫакӑ настоятель илчӗ. Хӑй ҫамрӑк, шӑп та ман ывӑл пек возраст. Пинте также дочь пинте также сакӑрвун ҫулхи хӑй. Вот. Эп ҫамрӑк ҫамрӑк те эп ыйтӑрмарӑм тепер. Вӑл каласа каларӗ, вот ҫам пек, ман атте только вилчӗ те ик ҫул тет. Вербун виҫҫӗмӗш ҫулта кайнӑ темӗке. Мескамеха. Вара вот ҫам пек ҫам пек Филимонов, тӑрӑшпа Филимонов пулнӑ. Данил Филимоновӑн пиччӗшӗ Илья, вӑл как раз на Стерлитамакская область, унта, ну, на Урал, в общем, кайнӑ. Унтан вӑл Бугульминский уяса кӗнӗ вӑл. Унтан Самарӑна ҫитнӗ и оказывается, мӗн. Данил Филимоновӑн, получается, тӑванӗ, тӑванӗ. Ӳсӗрсе мӗн, интернетра пӑхрӑм, куртӑм. Икӗ унакӑм ҫулта кажется, куртӑм мӗн. Оказывается, Филимонов Александр Вячеславович лекнӗ число 50 лучших семей Татарстана. Вара ун ҫинчен, ун ҫемйи ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. А ҫак пачӑшкӑн, ну, Александр Вячеславович Филимоновӑн арӑмӗ чӑваш тет. Ман жена Арӑмӗн те жена. Олег Михайлович, Юрий Амбулханов. Валла, ку тӳре эфир мар, Амбулханов. Ну да. Ку тӳре эфир мар. Арӑмӗ Игорь. Арӑмӗ те маньятлӑ пулнӑ тет. Эп шӑп та ҫӗр ҫултан ҫуралнӑ. Вот тӗлӗнмелле. Истори вӑл. Ҫук. Ҫӗр ҫултан ҫуралнӑ ман прадед ҫуралнӑ хыҫҫӑн шӑп та ҫав кун. Ҫӗр ҫул, аха. Вун улттӑмӗш. Ман Василий Филимонович прадед, а ку Вера Игоревна пӗр ҫулта. Ир кунне пӑхмарӗ? Пӑхман-и? Пӑхнӑ, пӑхнӑ килте. Пӑхнӑ, да? Пӑхкала тухрӑмӑр, ну йӑлтах вулаймарӑмӑр. А, пӑхса тухни вӑл, Аха, вулатпӑр. Ладно, мӗншӗн? Ку кусем виҫҫӗшӗ пур наци библиотекинче. Ӑна паран та авторне ятне, ятне ҫыран кӗнеке ятне. Вара это вара пӗлме пулать пӗтӗмпех. Шкул историне мӗнне нет, шкул историне пӗлме пулать мӗнле. Пинте тӑхӑрҫӗр, пин, икӗ пинте вунтӑмӗш ҫулта эп ӗнтӗ интернета лартрӑм. Ютубра вӑл «История Первостепанской школы в лицах». Хӗрӗх пӗр минут тӑрать. Вот унта эп каланӑ пек, ман те лайӑх ҫырса каланӑ. Мана Була Бочера Николаевна, аслӑ хӗрачи, ну, Конкурс пӗлтер... Пирӗн конкурс пулнӑ. Ҫав пек пулнӑ та конкурс. Тем виҫӗ шкул хутшӑнтӑмӑр, ытти шкулсем хутшӑнман. Кайран эпир лартрӑмӑр та пирӗнне курнӑ та директорсем калаҫҫӗ, эпир вообще пӗлместпӗр ним те теҫҫӗ хӑйсенне вара кӑларчӗҫ интернетран. Вара пирӗн шкул ҫакӑн пек юлчӗ. В общем, мӗн? Эп ҫырса парап-ха адрес, электронный адрес. Никол.фил 2010 общет килмарчӗ. А куна тупма пулать Ютубра. Ютуб кӗретӗр те Ютуб ҫине унта ыйту паратӑр. История Первостепанской школы в Лицах тет. И все. 41 минут. Урӑхшӑн пасрӗ. Николай Петрович. Я куна мӗншӗн тепӗр сӑмах калап. Мӗншӗн чисто крапейский мар. Эпир кунта, конечно, рассчитывали, юнашар килте, унта эп ҫуралнӑ килте, унта помещени пур, мӗнре гараж пур, Только ывӑна ывӑл ача килчӗ те, килчӗ мар, ӗнтӗ малтан вӑл ачасемпеле хӑй. А вара пӳртрен тухрӑмӑр. Свалено все в кучу. Ну, кунта кеҫ те нумайӑн, пӗр пӳрт тулса ларать, ыттисем валли вырӑн ҫуккӑ. Вара ирӗксӗрех шутларӗҫ хунемесен пӳртне Конечно, ку кунта экспонатсем ҫурри, тепӗр ҫурри пир вырӑнӗсем, мӗнсем, пыткӑсем унта, пысӑк планшетсем Тепӗр пай пӳртре вырнаҫмаҫҫӗ. кӗрсен. Ку тӗнче истори. А вара ҫак пайне все-таки шкул пирӗн хупӑннӑ. Тӑват нет, виҫ ҫулалла. Или мӗн чухлӗ пулать вӑл? Нет, пирӗн 2010 ҫулта школе кунтах пулнӑ, только уже филиал Чурачӑкӑн, Чурачӑкӑн. А кайран вӑл хупӑнчӗ. Ачисем Вара, ҫуккӑ. а ку тоже история, история ку. Пуян истори. Питӗ пуян истори. А кунта тата Николай Петрович Данил Филимонович Филимонов сирӗн вӑл Яковлевпа пӗрле ӗҫленӗ ҫын, пӗр шухӑшлӑ ҫын пулнӑ тесе ҫакӑнта палӑртнӑ. Шкулсем уҫнӑ. Шкулсем уҫнӑ, участипе ӗҫленӗ, пӗрле ӗҫленӗ. Чӑвашла чӑвашла те вырӑсла чӑвашла пӗлнӗ. Яковлев Иван Яковлевич ҫеҫ мар, ыттисем те нумайӑшӗ панӑ хӑйсем ҫырнисене тӗрӗслеме. Скажи, пожалуйста, Кӗрӗр мар-ха Хӑй те Филимонов Николай Петрович. Хӑй вӑхӑтӗнче Филимонов Николай Петрович ҫак ялта вӑл тӗрӗссипе Ямашри пӗтӗмӗшле тӗп пӗлӳ паракан шкулта Филимонов ячӗллӗ шкул вӑл. Вӑл каласа парӗ-и пире, мӗншӗн Филимонов ячӗллӗ шкул вӑл тата шкул ертӳҫинче те ӗҫленӗ, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗнче те чылай ҫул ӗҫленӗ. Ялта ятлӑ-сумлӑ хисеплӗ ҫынсем вӗсем, мӑшӑрӗпе иккӗшӗ те. Тархасшӑн шкул ҫинчен пире каласа парӑр. Ямаши школа юлашки вӑхӑтра Ямаши Пуҫласан основная общеобразовательная школа тенӗ. Унччен сакӑр ҫул вӗренмелли шкул, унччен вӑл ҫич ҫул вӗренмелли тата маларах. Тӗрлӗрен вот домашняя школа грамотности Первостепанова открылась в 1884 году 22 ноября. Миҫе ҫул ҫитет хутора? Ҫӗр ҫул ҫитет. Ҫак ҫуртра, хресчен ҫуртӗнче, 23 ача вӗренме пуҫланӑ. Кайран вӑл куҫать. Ну, икӗ пинте, то есть пинте тӑхӑрҫӗр пӗрремӗш ҫулта уже земская школа. Тӗрлӗрен. Ун хыҫҫӑн пулнӑ вӑл школа колхозной молодежи. Тӗрлӗрен ятпа. Вот пинте тӑхӑрҫӗр алла аллӑмӗш ҫулсем вӗҫӗнче ҫак ҫӗнӗ здани, то есть малтанхи здани те пулнӑ, ҫӗнӗ здани кунта пуҫланӑ, кайран тепринче тунӑ, а пинте тӑхӑрҫӗр 74-мӗш ҫулта пӗрлештернӗ. Хӑйсенне, хӑй ҫуртне илсе кайнӑ. Юнашар пӗр ҫӗр метр унта интернат пулнӑ пирӗн. Малтан интернат пулнӑ чухне 20 мар, ытларах та пулнӑ ача. Кайран вара чакнӑ, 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 пӗр ача та юлман юлашкинчен. Ну, а ҫурчӗ малтанхи йывӑҫ ҫурт. Кумар вӑл, кумар, то тепре 1930 ҫулта тунӑ. Вӑл вӑл вӑхӑтра типовой пулнӑ вӑл. Ну, йывӑҫ шкул, но типовой. Кайран вара ӗнтӗ вот ҫак юлашки мӗн, юлашки здани. Куна ӗнтӗ тапаланнӑ, пулчӗ вӑл. Ку хамӑр шкул ҫурчӗ умӗнче эпӗ. Вот музейпа ҫыхӑннӑ. Кунта атьсем мӗн тӑваҫҫӗ, ӳкереҫҫӗ. Ну, Чӑваш чӗлхи картинче. Ага. Кайран йӗркипе мар, кунта пирӗн. Вара хӑмла ҫинче ӗҫленипе вот пирӗн коллектив ку где-то 2002-мӗш, виҫҫӗмӗш ҫулсенче. Вот кунта пирмен. Ҫӗнӗ шкула куҫрӑмӑр, анчах та все надворные постройки отсутствуют. Чӑвашла каласан, урамри туалет пулман, теплица пулман, хотя проектор вӑл пулмалла пулнӑ. Вара ҫав кунта туалет тӑваҫҫӗ, купалаҫҫӗ вон пуҫланӑ атьсем. Вунтӑхӑр ҫултан ӗҫлеме вӗсем пултарнӑ через это мӗн урлӑ через Центртан. Центртан ҫитмелле. Вот кунта кӗрсе кайнӑ йӑлана тӑваҫҫӗ. Ҫуралнӑ кун тӑрать Кунта Алина Ивановна, вот ку ман кӗҫӗн хӗрачи. Ҫав тӗнче кунта тепӗр класс, кунта ман тепӗр ачи, кунта арҫын ачи. Кунта эпир ун чухне совхоз мӑшӑрӗ пулнӑ. СХПК сельскохозяйственное предприятие, ну, филиал Букет Чувашии. Кайран ку эпӗ Трудовӗнче ман темле вӗренӳ те пулнӑ. Малтан, конечно, физика, математика. Кайран учитель ҫуккӑ та Респанчетсене хултӑрах пӗтертӗм, ман заочно. Так кунта тепӗр учительницӑн кунта пирӗн зданинче уҫаҫҫӗ, ҫуртра, шкул ҫуртӗнче уҫаҫҫӗ. Офисра ҫав общий практика. Мӗншӗн пуш вырӑнсем, пуш помещенисем юлнӑ. Садикӑн пулмалла пулнӑ икӗ группа. Помещенисем май пирӗн пӗр группа кӑна уҫӑлчӗ. И то сразу мар кайран. Вот шкул валли автобус панӑ. Чи малтан пирӗн пек мӗнле каламалла, тулли мар вӑтам шкулсенчен пӗрремӗш хут илтӗмӗр эпир. Ку пирӗн тоже юбилей школы, 115-летие, кажется. Вот кунта пирӗн 20 ҫул. Ҫакӑ, ҫакӑ. А тепри унта ман пирӗн шкул панчен юнашар яла виҫӗ ҫухрӑм. Ҫанта уҫа пуҫланӑ, ирттере пуҫланӑ. Посвященный Жутову Николаю Степановичу, Герою Советского Союза, пирӗн Ҫӗрпӳ районӗнче виҫӗ Совет Союзӗн Геройӗ, иккӗшӗ вӗсем вилнӗ, а вӑл летчик тарнӑ. Ҫавӑнта хутшӑнтӑмӑр, вот кунта тепӗр мӗн. В общем, каласа берме ҫук-ка. Мӗнле калас пулсан пайта, только бермен. Атте-аннен те, атте-анне, ну, атте, конечно, вӑл йывӑр ҫемьелесне. Аттене ашшӗне, ман аттене вообще-то ман уже Ну, айӑпсӑр айӑпланӑ тепӗр майлӑ. Репресси. Ой, Олег Михайлович пӗтӗмпе ан кӳртӗр, Георгий Касапаров. Ҫавӑн пек япӑх, япӑх ман. Питӗ лайӑх каласа паратӑр. Япӑх мар вӑл. Вӑл ман. Нет, это Калаҫма йывӑр, сивӗ калаҫма йывӑр, сивӗ калаҫма йывӑр. Филимонов А шкул срочӗнчен пӗлме пулать, ку ман кӗнекесем, вот ку конечно ман, эпӗ пенсие тухнӑ хыҫҫӑн ҫав ҫул, ҫав ҫул ырнӑ. Школа будешь Школа Фактически будущего вӑл ман. инженеров. Методистский, методистский. Из опыта работы учителя по проведению кружковых занятий после уроков Игорь Виҫӗ хутчен йышӑнтӑмӑр. Ҫав виҫӗ хутчен пӗрремӗш, пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Республикӑра. Пирӗн А? Хурт калаҫаймасть. Ҫук, ҫук, калаҫтӑр, калаҫтӑр. Вот иккӗмӗш кӗнеке вот «Добрый батюшка». Кун Юхма Мишши Михаил Николаевич пулнӑ ман редактор. Ну, конечно, вӑл улӑштармарӗ ним те, пӗр сӑмахне улӑштармарӗ вӑл. Эпӗ тет редак, то есть авторӑн сӑмахне улӑштармасть, кӗртмест тет. Тем более вӑл хотя ман источник пулнӑ, пӗр пӑтӑр источник, эп кӑтартмарӑм. Если источник укажешь, кӑтартан источник, как будто вӑл ман. Ну, научный темскер интереслӗ мар. Вулаччӑр тесе без источника только вӑл музея кӗрӗ пединститутра, пединститутра пулнӑ Павлов Иван Петрович то есть Иван Владимирович куна курнӑ, давай-ка тет, купите лайӑх кӗнеке тет, а вӑл пӗлмен. Эп калап, источниксем пур ун, ҫавӑн пек теп, вара вӑл ман кӗнеке только эп куна кӑштах сокращенный, а ку вара ман. Анлӑрах. Иван Владимир, то есть Данил Филимонов вилнӗ хыҫҫӑн 1948 ҫулта май уйӑхӗн вунпӗрӗнче пӗлчӗ. Унччен мӗн пулнӑ ҫавна ҫырнӑ, а кунта карнехине ҫырнӑ хальхи пурнӑҫ таран. Тата ман нумай япала кӳртнӗ. Унта ӗнтӗ куна ҫырас тесен унта ниҫта та ҫук япалана ҫырнӑ. То есть Данил Федимович кӑларнӑ, ҫырса кӑларнӑ рукопись пулнӑ. 1926 ҫулта вӑл музея панӑ. Панӑ та ҫав кӗнеке, кӗнеке мар, рукопись выртнӑ ун. Вара ун хыҫҫӑн гуманитарный институт. Это унта ҫитнӗ вӑл, эп ӑна ҫавна куртрӑм. Вырӑсла ҫырнӑ. Эпӗ вӗле переводчик мар чӑвашла куҫарма, ырӑ ватюшка терӗм, и то мӗн. Мӗнле вӑл? Ну, чӑваш, чӑваш пулни паллӑ, хотя пек сӑмах. Вара унта Ишакки ҫинчен нумай кӳртрӗм ҫӗнӗ фотосем пулнӑ, и мӗн. Иван, то есть, мӗнлерех Пурӑннӑ мӗнле у нас тӑваҫҫӗ, ҫавӑн пирки куртрӑм иккӗмӗш пайне. Татарсана карӑмӑр эпир. Хамӑн дурнӑй йӑмӑкпала, шӑлмала на машине машинпа карӑмӑр. Тӑхӑрьял унта, Тӑхӑрьял. Ну, ялӗсене тухмасть. Черемшанский район, унта пӗр ял, Старый Сережкӑна, тепӗр Сагрель вӑл Самарск облаҫа кӗрет. Вот ҫавӑнта пултӑмӑр унта Илюхин Евгений Илюхин Евгений Георгиевич. Вӑл Татарстан Республикин чӑвашсен писателӗн союзӗнче тӑрать. Вӑл мана приглашать турӗ та интернет тӑрӑх. Пӗлнӗ вӑл. Ну, Ямаш тӑрӑхӗ ҫак вӑл тӗлӗнмелле паллӑ ҫынсемпе пуян. Ачасем ӑна ӑҫтан пурте пӗлеҫҫӗ, ҫав ӑна каласа паракан кирлӗ. Ну, мана хама ҫав енӗпе питӗ лайӑх ӑнса пычӗ тес каламалла-и. Паллӑ ҫынсем. Александр Сергеевич Сергеев хӑй тӗллӗн вӗреннӗ композитор. Тӗлӗнсе каймалла, питӗ пултаруллӑ. Ҫакӑнта баянне хунӑ. Кунта пирӗн Сергеевӑн сасси те пур ҫакӑнта. Кӗнекисем. Чи пӗрремӗш кӗнеки унӑн Сергеевӑн тухнӑ. Лараннеҫӗм юнашар кӗнеке ҫакӑ. Куна ниҫтах та тупма ҫуккӑ, питӗ ҫуккӑ. Кӑна мана тӑванӗ панӑччӗ аппӑшӗ. Вара кайран ӗнтӗ кӑларчӗҫ вӗсем Чунра шӑраннӑ юрӑсем кӗнеке. Тӗлӗнсе каймалла ноттисемпе пӗрле. Кайран ун юбилейӗсене эпир питӗ паллӑ туса пытӑмӑр. Вара тӑванӗсем вӗсен ҫакӑнта эпир пурӑннӑ вырӑнта пурӑннӑ. Вара вӗсем калаҫҫӗ ӗнтӗ, ҫавӑн пек юбилейсем ирттеретӗр эсир теҫҫӗ. Вара ун хыҫҫӑн татах та кӗнеке кӑларчӗҫ. Нумай мар ӗнтӗ вӑл кӗнеке. Унта мӗнле фольклорсем хутшӑннӑ, питӗ нумай коллектив пуҫтартӑмӑр. Вара ҫак Ямаш шкулӗнче пулса иртрӗ. Ҫак паллӑ ҫын ҫинчен чӑнахах та республикипех сарӑлчӗ. Ун кӗнекисене вулан та, юррисене те. Ак ҫакӑнта эпӗ юлашки ҫырнӑ сӑвва копине лартрӑм. Оригиналӗ хамра ҫакӑнта. Ой, кусем мар. Вара кайран пӑхма пулать. Тата кӗскен аса илетпӗр юрӑ ячӗсене кӑна. Шӑматкун каҫхине лараннеҫӗм юнашар мӗне тӑрать Шупашкарӑн лӑпкӑ каҫӗсем, Каҫа юлнӑ куккук сасси. Салтак ҫырнӑ. Салтак ҫырнӑ виҫ кӗтеслӗ ҫырусем. Пӗр фольк, эп хам фольклора ҫӳренӗ пирки пӗр фольклор ҫак коллектив ӗнтӗ кашни уявра ун юррипе пуҫлатпӑр. Ма хитреччӗ Шупашкар урамӗпе юрласа тухатпӑр та. Аха. Аха, ҫакӑн пек ҫавтӑнса тухатпӑр та вӑл вӑхӑтри, вӑл вӑхӑтри пек ҫавтӑнса утатпӑр. Тӗлӗнмелле питӗ лайӑх, чӑнах та. Питӗ ырӑ кӑмӑллӑ пулнӑ ача чухнех вӑл ача чухне мар-ха ӗнтӗ юрра тӑватӑ ҫулта чухне амӑшне ӗнтӗ купӑс тет, ҫӑнӑх сутса илтернӗ тет вӑл. Вара ҫав купӑс ӗнтӗ сыхланса юлман. Кайран вылянӑ баянне ҫакна эп ӑна ҫырмара тупрӑм. Вӗсене хирӗҫ ҫырма питӗ тарӑн ҫырма. Кӗтӳре ҫӳретпӗр те черетпе ӗнтӗ. Мӗн япали вара ҫак куртӑм та кунӗпе сӗтӗрсе ҫӳрерӗм. Утап-утап та ларап ҫавӑнпала. Вара ҫакна музея илсе килсе лартрӑм. Ну, тытса пӑхаҫҫӗ ачасем. Калать, питӗ хитрех калать. Турткаласа пӑхрӑм. Чӗлхесем апла. Аха, вӑйлӑ. Чӑнах та, ун юррисем тӗнчипех ӗнтӗ сарӑлнӑ. Чӑнах та, хӑйне те манмаҫҫӗ. Унӑн хӑй пурӑннӑ ҫуртра, ҫуралнӑ ҫуртне те ӳкерсеннеччӗ-ха эпӗ сӑн ӳкерчӗкӗ пурччӗ. Вӑл кил пӳртре пуль халӗ-ха. Вара ҫакӑн пек паллӑ ҫынсемпе эпир чӑнах та питӗ мухтанатпӑр. Унтан пирӗн кӗтӳ Куҫма Чулкаҫ пур ача-пӑча ҫыравҫи. Лапшу Ҫтаппан ҫӗршывӗнче ака кунта ҫакӑнта вара унӑн кӗтӳ ачи калавӗнчен ӳкернӗ мӗнсем, картинӑсем, ӳкерчӗксем питӗ нумай. Ачасене кӑтартап. Куна мӗнле майпа ман алла лекнӗ. Пирӗн патӗнче истори учителӗ ӗҫлерӗ. Смирнов Алексей Петрович. Вӑл калать, вот Ира Николаевна, ҫак япала сана питӗ кирлӗ пулать тет. Ҫӗр ҫулне паллӑ тунӑ чухне вӑл ҫанта ӗҫленӗ пирки ҫанна валли ҫанта тӗрмене уроксем ирттерме ҫӳренӗ вӑл истори вӗрентме. Вара ҫавӑнта пӗр питӗ ӑста художник пулнӑ тет. Ҫав ӳкерсе пан та мана парнелесе хӑварчӗ. Ачасене параттӑмччӗ те, ачасем те пӑхса, пӑхса ҫакна ӳкеретчӗҫ ҫав ӳкерчӗксене. Чӑнах та мухтанмалла. Унсӑр пуҫне пирӗн, ну, Иовлевӑна паллатӑр лайӑх пирӗн енчен. Ун ҫак паллӑ ҫынсемпе эпир наукӑпа практика конференцине республика тулашӗнче те ирттерчӗҫ. Вара ҫавӑнта хам ачасемпе хутшӑнтӑм, шкул ачисемпе. Питӗ лайӑх вӗренсе, ҫанта каларӗҫ ӗнтӗ профессорсен умӗнче вӗт халӗ, но мухтарӗҫ. Арҫын ача пурччӗ, Коля ятлӑ халь те астӑвап. Кӑтра ҫӳҫлӗ, пӗчӗккӗ ҫеҫ питӗ ӑста калатчӗ, пӗтӗм пӑхмасӑр, ниҫта пӑхмасӑр калатчӗ. Вара ун чухне Иван Иванович вӑл артист пур пирӗн. Тухрӗ те ҫакӑн пек ҫурӑмӗнчен лӑпкасан, ну, санран питӗ ӑслӑ ҫын пулать тет. Питӗ пултаруллӑ мастер, чӑнах та. Теприн те Даня Филимонович, тепри Совет Союзӗн геройӗ Ишутов Николай Степанович. Вӑл ҫакӑнта ҫырма урлӑ каҫсассӑн унӑн вӑл пурӑннӑ ҫӗрте асӑну хӑми уҫрӗҫ пӳртӗнче ҫакӑнта. Кунта ӗнтӗ альбом вара куна парнелесех хӑварчӗҫ пире. Акӑ асӑну хӑми ун пӳрчӗ ҫинче ҫакӑн пек уҫрӗҫ. Питӗ нумай вӑрҫӑ мӗннисене, камсем вӑрҫа хутшӑннӑ ҫавсене пуҫтарса. Ну, ку музейӗнче пирӗн мӗнле каламалла, краеведени ҫеҫ мар, истори пайӗ нумай кунта. Ял историсене питӗ нумай тӗпчесен те мӗн тунӑ, ҫырса пынӑ альбом пек, ҫавӑн пек. Ку Эремкасси ял историйӗ кунта питӗ нумай. Ҫавӑн пекех. Эремкасси кӑҫал кунта инҫе мар? Ак ҫакӑнта тӳрӗ пирӗн ҫырма урлӑ каҫсассӑн. Эремкасси ятлӑ. Эремкасси ятлӑ. Ҫавӑнтан вӑл Совет Союзӗн геройӗ. Эрем или Эремкасси? Ну, эпир Эремкасси те Эремкасси. Эремкасси. Кусем ӗнтӗ вот пиллӗкӗн питӗ пысӑк, чӑнах та. Ну, ҫавӑн пекех пирӗн вӑрҫӑ участникӗ питӗ нумай пирӗн. Ҫак Николай Петровичӑн ачисем, класӗнче вӗреннӗ ачасем ултӑ ача кайнӑ Афганистанра пулнӑ. Ун чухне вӗсем университетра вӗреннӗ-ха, Данилов Мишша тетпӗр. Вара ҫакӑнта тепри Гаврил, Амӑшкасси ачисем тата пулчӗҫ. Виҫҫӗш те Амӑшкассисем. Вара ҫакӑнта Афганистан вӗреннӗ вӑхӑтрах ӗнтӗ вӗсем группипех кайнӑ ҫав Афганистана. Вара тӗлӗнсе хытса каймалла вӗт. Афганистан вут-ҫулӑмӗ витӗр тесе вара ҫакӑн пек ӗнтӗ альбом пек, фотоальбом пек тӑвас терӗм. Ун ачалӑхӗ ҫинчен карточкисене карӑм кил тӑрӑх каллех пуҫтарс ҫӳреп. Амӑшӗ макра-макра кӑтартать япалисене. Ҫакӑнта пиншакӗсем те пур халӗ, киттелӗсем, карттусӗ мӗнне качки парса ячӗ. Илсе кай-ха пушастӑ тет, кашни кун шифоньер уҫап та тет. Ҫакна курап тет, макӑрап тет. Вара вӑл салтака мӗнле кайни чупни ҫинче сӑн ӳкерчӗкӗсене ҫаксене панӑ. Вара телейсӗр паллах шӑпи пулчӗ. Ку Афганистанра. Кунта вара ҫырӑвӗсем, ҫырӑвӗсене пачӗ. Питӗ нумай ҫунтартӑм тет, макӑрса вилеп тет. Вара нумайӑшне мана пачӗ ҫакӑнта ҫырӑвӗсем упранаҫҫӗ ҫакӑнта. Акӑ ҫакӑнта питӗ хитре ҫырать арҫын ача. Шупашкарта вӗреннӗ чухне вара Афганистанра вилмен. Ҫакӑнта килсессӗн ҫул ҫинче Байзубакова панче машин ҫапса кайса вӗлернӗ ҫак ачана. Хӗрӗ патне каять тесе тухса кайнӑ те вӑл. Аккусем амӑшӗсем хӗрӗ панче тесе шутлаҫҫӗ. Хӗрӗ шыраттарма пуҫланӑ ахаль пӗлместчӗҫ те вара. Вот ҫавӑнта ҫавӑн пек пулчӗ ҫакӑн шӑпи телейсӗр пулчӗ. Шупашкарта вӗреннӗ чухне вӑн 1988 ҫулта сакӑр сехетре каҫхине вӑн трагический пулчӗ питӗ кунта хучӗ те мӗнне те пур. Хӑй техникумра вӗреннӗ вӑл, килсессӗн техникума кӗнӗ те. Вара унсӑр пуҫне тепри пирӗн Данилов текен арҫын ача пур. Вӑл Вӑрманкасси, виҫҫӗмӗш Вӑрманкассинчен Олег Николаевич класс ертӳҫи пулнӑ. Питӗ килӗштереттӗмӗрччӗ ҫак ачана, хамӑрӑн ачана та Миша ят хутӑмӑр ҫавӑнпа иккӗмӗш ачине. Ачалӑх чухне питӗ лайӑх ача, тӗлӗнмелле вӑн кунта вӑл тӑрать. Савӑнӑҫлӑ кулса Конька Петручӗн класс, класӗпеле походсене ҫӳренӗ вӗсем ҫав таҫта та питӗ ӑста пултаруллӑ ача. Вӑл лидерӗн те яланах малта ертсе пынӑ. Шкулта вӗреннӗ ҫак пиллӗксемпе ҫеҫ дневникӗн пӗр пайӗ те кунта пур. Темиҫе страница чиксе хутӑм ӗнтӗ ку Афганистанра. Унта ҫавӑн пек кайран Афганистанран килсессӗн вӑл авланнӑ. Ак ҫырӑвӗсем кунта нумай ун ҫырӑвӗсем кӑна тӑванӗсем пачӗҫ. Ачипе кунта, вот он телейсӗр шӑпи. Вара вӑл Афганистанран килсен вӗт йӗркеллӗ чипер килет. Киле ҫитсен вара шӑп ҫимӗк кунне, ҫимӗк ун чухне ҫимӗке каймалла. Вара килӗнчен тухса карӗ тет. Сослуживец патне, пӗрле службӑра пулни патне каяп тесе ҫакӑнта лапра кошка панчине ӳксе килнӗ халӗ ҫавӑнта каяҫ те мотоциклпа пӗр юлташ ачипеле. Тӳртен каяҫ, ҫавӑнта йывӑҫ каснӑ, тунката пулнӑ, йывӑҫ айӗнче курӑнман. Курӑксем айӗнчен те вара ҫавӑнта сирпӗнсе каять. Уйӑх хушши реанимацинче выртрӗ. Вара ҫам пек вилчӗ, тӑна кӗмесӗрех ҫав ача. Тӗлӗнмелле телейсӗр шӑпа. Вӑл ултӑ ачаран кӗсем ҫам пек. Теприн те чирлесе вилчӗ вӑл. Ыттисем пурӑнаҫҫӗ. Вара мӗн каласшӑн, хӑйӗн те телейсӗр шӑпа. Авланчӗ Патӑрьелӗнчен таҫта ҫантан-ха ун арӑмӗ Маша ятлӑ. Марина ятлӑ. Вара пире те туя чӗннӗччӗ эпир тем сӑлтавпа каймарӑмӑр. Вара ҫакӑнта ачисене каникултан те мӗнле ҫанта кайса янӑ амӑш патне. Каҫарӑпӑр вӗт-ха кукамайсем патне, асаннесем патне. Вара ҫакӑнта килсе янӑ та хӑйсем ӗнтӗ ӗҫлеҫҫӗ, ачисене пӑхакан ҫук. Садике ярайман-ши вара кӗҫни пӗчӗккӗччӗ те ун чухне. Вара кукамӑшӗ питӗ йӗркеллӗскер. Леш пире сурӑх эмелсем параҫҫӗ вӗт кӗсьене чикетпӗр ҫакӑнта чикнӗ те куфайка ҫакӑнсан те стена ҫинче. Вара аккусем ачисем лавккана кайнӑ кукамӑшӗн те аккусем вылянӑ тем тума кӗсьене кӗнӗ ҫанта шырас тупать таблетка вӑл пысӑк-ҫке леш сурӑх эмелӗ вӑл. Вара ҫак эмелне ҫӑвара хыпать. Пӗри хыпать тетнӗ хӗрачи мӗн туман вӑл Маша ятлӑ халӗ. Вара ҫавна ҫитти арҫын ачи вилет хӗлле килсе пытарчӗҫ. Но питӗ кӑшкӑрса макӑратчӗ. Тӗлӗнсе хытса каймалла. Ҫас килеп сан патне тетчӗ пӗрмаях кӑвак. Вара ҫанта кӗпине мана мӗнле чӗркемеллине вӗрентетчӗ. Ака ку шӑрҫисене кунтах хутӑм халӗ. Ку кукамайсен шӑрҫисемех питӗ кӑна халь тума Манне куна Вороновый кайнӑччӗ. Аран-аран ыйтса илтӗм кайран. Ҫакна памаҫҫӗ те памаҫҫӗ. Кунта вӗт серебро, кӗсем шалккӑ ҫакна. Кӗмӗл. Кӗмӗл, кӗмӗл ӗнтӗ. Вот халь вырӑсланса кая пуҫларӑм ӗнтӗ хам та. Кӗписем мӗнле хитре тӗрӗсем вӗт халӗ пӑхӑр халӗ. Ҫуса та пӑхрӑм кӑна. Тем тӗрлӗ те, ну ниҫтан та тасалса пӗтмест. Кунта венчет кӗпи те. Венчет кӗписем те пур вӗт ӗлӗк ҫакӑн пек тӗрленӗ вӗт халь ӗнтӗ кӗписене. Куна ҫуса утьӑкласа та пӑхрӑм. А саппунӗсем хура. Вара ман аннепе пӗртӑванни халь те пурӑнать тӑхӑрвуннӑ урлӑ каҫнӑ. Вара каласа парать. Эпир тет ик хӗрӗн те пулнӑ вӑл. Вӗсем питӗ сумлӑ хӗрсем пулнӑ тет. Пирӗн ҫине пурте пӑхать. Питӗ хитре халь те ватӑлма пӗлмест тӑхӑрвун урлӑ каҫнӑ пулсан та. Вара тет эпир Нинӑпа тет Иксӗмӗр тет, вӑййа тухаттӑмӑрччӗ пӗр пек тӑхӑнса тет, ҫакна хура саппунсем. Ну, паян ҫаксе тӑхнӑ пӑхмӑшнесе хӑйсем ҫӗлеме пӗлнӗ. Питӗ ӑста ҫӗленӗ, кукамай хӑй те, ачисене те ҫавнах вӗрентнӗ. Вара анне пирӗн йӗрсе кайнӑ леш Нарспинни пек картишки те пурччӗ халӗ. Рамӑшне лартсах мӗн турӑм. Пӗркенчӗк айӗнче? Пӗркенчӗк айӗнче. Ун чухне тет, сумлӑ хӗрсем ҫеҫ ҫам пек кайнӑ тет. Пули-пулми ун пек кайман тет. Таҫтан та пынӑччӗ тет. Пӑхӑр-ха эсӗ, тӗррисем мӗне тӑраҫҫӗ, ҫакна ӗҫлес ларнӑ вӗт халатласран. Аха, кунта унта йӗмиш пур хӗрарӑм йӗмми пур тата ҫытма пек япала ӗнтӗ вӑл. Канраллӑ ҫакӑн. Кантри пирки, йӗм кантрине ҫана кӑтарт-ха. Кантри пек Ата йӗм кантри пирки нумай илтнӗ, курман. А кунта тӗррисене пӑхӑр питӗ хитре. Сейчас. Тӗрӗсемпе пирӗн Раиса Михайловна интересленет, кӑсӑкланать. Кунта Николаевна шанчӑ пуль те Аптрамаҫ, аптрамаҫ. Сейчас ман ӳкерес килет уж япала. Специально килмелле пӗр кун, пӗр куна. Ҫакӑ, ҫакӑ. Акӑ, Демкандри юлташсем, пӑхӑр акӑ. Ҫакӑн пек пулнӑ. Кӑна, Вот, вот, вот. кӑна ҫыхма пӗлмелле. Ҫапла. Качча каймасӑр упӑшка ҫеҫ салтма пултан тет кӑна. Ҫапла. Ҫампа ӑна ҫам пек ҫыхнӑ. Ак. Демкандри. Вот ҫакӑн пек кӑтартап та ҫакна вара тӗлӗнсе тытса каҫҫӑн тӑхӑннӑ тытса пур-ха мӗнле хытӑ вӗт-ха вӑл. Ыраттарать вӗт-ха те. А, Улӑп, улӑп кӗнекере пур вӑл ҫитак тет. Пирӗн анне калатчӗ, ҫавна тӑхӑнтартса яратчӗ шкула. Тӗпсӗр ҫав, тӗпсӗр. Ыраттаратчӗ тет. Ҫыртма им Вара Аха, пӳртӗмӗнче хывса параттӑмччӗ тет. Ытла ыраттарни. Ыраттарать ҫав, ыраттарать. Ҫыртма им тенӗ ҫампа. Ҫыртнӑ вӗсем. Айтӑр халӗ шӑнса катӑр. Зоя малтан кала. Эс хорда пулнӑ пирки кала. Давай. Ҫак пирӗн Александр Сергеев вӑл пире хорта юрлаттаратчӗ, хор ертӳҫи пулнӑ тата эпир ун ансамбльне ҫӳренӗ педучилищӗре вӗреннӗ чухне. Вара эпир шӑматкун каҫхине юррине пӗрремӗш пуҫласа эпир юрланӑччӗ. Ҫав 500-летти паркра пире юрлаттаранччӗ, пирӗн ушкӑн, хӗрсен ушкӑнӗпе юрланӑччӗ. Ҫавӑнпа вӑл ман питӗ мӗн А эп асра ҫакӑнта юлнӑ. тӗлӗнмелле кӗнеке куртӑм ӗнтӗ халь унне. Александр Сергеев. Манӑн аннен юратнӑ юрриччӗ ҫакӑ вӑл. Ма хитре-ши Шупашкар урамӗ. Сарпи, кил-ха кунта юрласа паратпӑр. Сирӗн пек чаплӑ саслӑ мар. Эпир юрламан та. Ма хитре-ши Шупашкар урамӗ, Анлатӑл пӗре тапрансан, Ма хитре-ши Шупашкар урамӗ, Тантӑшсем ҫыран хӗрне тухсан. Ма хитре-ши Шупашкар урамӗ, Тантӑшсем ҫыран хӗрне тухсан. Ма хитре-ши Шупашкар урамӗ, Уҫӑлмашкӑн саннипе тухсан. Ма хитре-ши Шупашкар урамӗ, Пӗр-пӗрне чӗре.